live America, unu stop show up pon di people dem weh live a Jamaica. Unu fi stop show up pon di people dem weh live a Jamaica. Unu memba unu did go inna di long, long line a di embassy fi get a likkle visa. And when sun burn unu, and rain come wet unu, and unu get a likkle visa, and unu come a foreign, unu come a come show up pon di people dem back a Jamaica. Unu fi know, unu forget weh unu a come from. Unu memba weh unu a come from. Unu need fi memba weh unu coming from. Unu memba unu live inna di likkle rent house deh, when yuh have like 15 different family. When dis a one a cook and dem out him food, dis a one a cuss how yuh tek out him food. Eh? Yuh memba when unu used to run up and down and unu used to play marble, unu used to play tar. Now unu come America come show off because unu a bathe inna hot water and unu skin colour kinda get clear up. Stop show off pon unu people dem back a yard. Eh? Unu up yah, unu a tek public transportation. Some a unu nuh own bicycle, not even go hold di wheel, nor di spokes. But unu go a Jamaica, drive up big, big old pretty car, and a flash up unu self and a wear pretty chain, and nuff a unu chain a nuh real chain, a stainless steel. Yes, mi do. Mi seh, and unu go down a Jamaica, a show up pon di people dem, a buy big liquor and big dis, and when unu come back, unu come see sign pon unu door. Sign pon unu door. Seh, guess what? Unu owe rent. And up yah, unu up yah, and unu a walk round, and unu a put hand pon unu head, unu a seh, weh mi a get dis from, weh mi a get dat from, and unu cyaan buy nothing. But unu go a Jamaica and change di likkle US dollar. And unu change di likkle US dollar because 1 US dollar down a Jamaica, him might go get 100 and odd fi it. And unu go down deh, and unu memba seh, unu damn money a go drop off. Because unu tek him money and a floss. 1 week vacation. And unu cyaan even spend 2 day. Because unu nyam off everything inna di first day. Unu a go a beach. Unu cyaan tek public transportation. Unu go rent bus. Then when unu go out now, unu haffi feed di bus man. Unu haffi feed di pickney dem. Unu haffi feed everybody. Unu fi stop it. Stop show off pon di people dem a Jamaica. Stop show off pon di people dem a Jamaica. Unu go down deh. Stop it. It nuh right. Unu stop it. Unu stop it. Stop show off pon di people dem go back a Jamaica. Memba seh all a unu used to live inna di same yard. Memba seh all a unu used to cook and nyam outta di one pot. Eh? Yuh go a Jamaica one day now, go ketch crab. One crab, crab, hold up, but what is this? Eh? Yuh nuh know seh a damn claw. And di claw wi cut unu, whatever. Eh? Can mek it. Nuff a unu come yah, unu a go like unu nuh nyam chicken back, unu nuh nyam turn cornmeal, unu a go like unu nuh nyam nothing, unu nuh nyam bully beef, unu forget dem sitten deh, eh? Eh? So unu come yah come nyam weh dem call steak now. Unu, and some a unu come yah black like a tar, and back a Jamaica white like a chalk. And what? Unu nuh mek mi start. Nuh mek mi start.